W najbliższy weekend startuje wystawa Intergalactic Aerospace Expo. Będzie sporo nowości, a Inside Star Citizen pokazuje nam dwie z nich. Transporter piechoty Spartan oraz kanonierkę Redeemer. Nowy pojazd naziemny zbudowany jest na bazie balisty. Dzieli z nią podwozie i ramę, które nazywają się teraz Atlas i możliwe, że na tej platformie powstaną kolejne specjalistyczne warianty. Spartan może przewozić 8-osobowy desant. Kierowca jest równocześnie operatorem wieżyczki strzeleckiej. Pojazd ma umożliwić dotarcie do instalacji naziemnych z silną obroną przeciwlotniczą lub w warunkach pogodowych uniemożliwiających skuteczny desant z powietrza. Wyposażony jest w rampy desantowe po obu stronach oraz z tyłu pojazdu. Posiada też drabinki umożliwiające dostanie się na dach i w razie potrzeby może przewieźć w ten sposób dodatkowy personel. Spartan będzie dostępny w grze od razu po premierze na targach. Drugim pokazanym pojazdem jest kanonierka Redeemer. Jest to jedna ze starszych konstrukcji i zaczynała jako połączenie kanonierki i desantowca. Od tego czasu pojawiły się dedykowane statki desantowe, więc Redeemer został przeprojektowany do pełnienia tylko tej pierwszej roli. W jednoosobowej kabinie układ przyrządów i widoczność jest zbliżona do Gladiusa. Pilot ma do dyspozycji dwie bronie. Za kabiną pilota znajdują się stanowiska kontrolne zdalnych wieżyczek. Obie dysponują parą działek S3. Przednia wieżyczka, jeżeli nie ma operatora, może być obsługiwana przez pilota. Statek dysponuje też wieżą z dwoma brońmi S5. W pomieszczeniu z dostępem do ostatniej wieżyczki są też fotele dla załogi. Za nim znajduje się z kolei pomieszczenie inżynieryjne z dostępem do modułów statków. Dolny pokład to mesa, cztery koje, toaleta oraz niewielka ładownia 2 SCU. Statek opuszcza się przy pomocy rampy. Najbardziej charakterystycznym elementem statku są główne gondole silników. Zmieniają swój kształt w zależności od aktualnie generowanego ciągu. W przyszłości zyskają też możliwość obracania się w kilku osiach, oddając wykonywane przez pilota manewry.